Canaf yn y bore am dy ofal ci, drwy'r hirnws tywyll gwyliais droso fi. Diolch i ti arglwydd yw fy llawen gan, canaf nesyn gyrraedd, roedd gwynfa lan. Rhif yr emyn 118. Fe ddaw ein darlleniad y bore yma o ail lythyr Paul at Timotheus. Ac yn y fan hyn, da ni'n cael cyngor olaf yr apostol i'w gyfaill agosa. Yng ngwydd Duw a Christ Iesu, rhwng sydd i farnu y byw a'r meirw, yr wyfyn dy rybuddio a'r gyfrif ei ymddangosiad a'i deyrnas ef. Pregetha'r gair, bydd yn barod bob amser boed yn gyfleus neu'n anghyfleus. Argyhoedda, cerydda, calonoga. A hyn ag amynedd di ball wrth hyfforddi. Oherwydd fe ddaw amser pan a fydd pobl yn goddef athrawiaeth iach, ond yn dilyn eu chwantau eu hunain, a chrynhoi o'i cwmpas liaws o athrawon i oglais eu clustiau, gan roi oddi wrth y gwirionedd i wrando ar chwedlau. Ond yn hyn oll cadw di ddisgyblaeth arnat ti dy hun. Goddef galedi. Gwnaed y waith fel pregethwr ar efengyl. Cyflawna holl ofynion dy weinidogaeth. Oherwydd mae fy mywyd i eisoes yn cael ei dywallt mewn aberth, ac y mae amser fy ymadawiad i wedi dod. Rwyf wedi ymdrechu'r ymdrech lew, rwyf wedi rhedeg yr yrfa i'r pen, rwyf wedi cadw'r ffydd. Felly gwnaed orau i ddod ataf yn fuan. A phan doedd hi'n dod ti'r dargot a dewais ar ôl gyda carpws yn Troas, a'r llyfrau hefyd ac yn arbennig y memrynau. Gwnaed orau i ddod yma, cyn daw'r gaeaf. Mynithiad yr arglwydd y geiriau yna ar gwrando o iau'r sanctaidd. Gwn ni barhau'n handdoliad ag emyn 104. 104. Am brydferthwch deyrnas lawr, am brydferthwch rhod yn en, am y cariad rhad bob awr sydd o'n cylch
ac uwch ein pen, o ddiw graslon, dygwn ni aberth mawl i thenw di, ac yn y blaen 104. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Dad, a ni'n diolch i ti am y cyfle yma i ymdawelu am ychydig a throi o sŵn a dwndwr y byd, mwyn i ni geisio dod i adnabyddiaeth well o'r un sydd yn rhoi ystyr a phwrpas ac arwyddocad i'n bywydau ni. Cynwrthwya ni y bore yma felly i fyfyrio yn dy wirionedd ac i ymddiried yn dy air. Ni'n diolch i ti o Dad fod ti wedi creu yno ni ryw awydd, ryw ddehead fel hyn i weddio. A fod wedi rhoi i ni'r sicrwydd hwnnw. Sicrwydd na fethodd gweddi dair erioed a chyrraedd hyd yn ne. Pan ni felly o Dad y bore yma wrth i ni geisio troi at y ti fel hyn mewn gweddi. A helpa ni weddio'n gyntaf fel sy'n briodol bob amser dros eraill yn yn byd ni. Dros y gwael a'r gwan a'r amddifad. Dros yr hen a'r unig a'r methiedig. Dros y digartref a'r digysur a'r diymgeledd. Estyn ymwared o Dad y bore yma i bawb, lle bynnag y bod nhw sy'n teimlo i hynny'n mewn unrhyw fath o gyfyngder. Estyn ymwared hefyd i bawb sydd heddiw yn dioddef o effeithiau rhyfel. Meddwl yn enwedig am y rhyfel sydd yn mynd ymlaen yn Gaza,
ond hefyd am y rhyfel yn yr Wcrain ac mewn llawer o wledydd eraill, lle mae yna dywallt gwaed. Bydd gyda rhai sydd wedi carcharu oherwydd i safiad dros gyfiawnder a thegwch, a bydd gyda rhai sydd yn dioddef oherwydd i hymdrechion dros hawliau dynol. Gan ni'n gweddio dad y bore yma am heddwch a brawdgarwch yn ein byd cythryblus a'r chanedig ni. A mae'n deisyfiad ni y bore yma o dad yn un tair ac yn un diffyant, dywysog tangnefedd, gwna'n deiar o'r diwedd yn eilwyd gyfanedd i fyw. Yn fan lle mynd ni fegu'r cenfigen a chynwr na chynen, dan goron bydd diben ein Duw. Da ni'n cyflwyno'n moliant y bore yma a'n hymbilia, yn enw yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni, a'r un a'n dysgodd ni i gydweddio. Rydym 509 o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir, y dyfais o'i chyffelyb erioed ar fôr na thir. Oedd yma rhyw ddirgelion rhyddyrus un i ddyn, ac nid oes allai datrys ond diwdod mawr ei hun. Ac yn y blaen 509.
Gyfrif ein testun y bore yma o ail lythyr Paul at Timotheus. A darllen o'r benod ola un yn y llythyr. Nad orau i ddod ataf yn fuan. A phan fydd hi'n dod tirda'r got na, nes i adael ar ôl gyda carpws yn Troas. A'r llyfrau hefyd ac yn arbennig y memrynau. Gwnaed orau i ddod cyn daw'r gaeaf. Ydych un o'r blodau hynny sydd yn harddu gerddi llawer ohona ni yn ystod yr hydref ydy'r blodyn prydferth hwnnw, a elwir yn Saesneg y Michaelmas Daisy. Ac un o'r nodweddion arbennig y blodyn yma ydy na fydd o ddim yn tyfu yn yn gardd ni o gwbl cyn diwedd yr ha. A maen nhw'n deud wrtha i, y bobl yma sydd yn gwybod rhywbeth am arddio, maen nhw'n deud wrtha i, os gwelwch chi y blodyn yma yn tyfu yn eich gardd, a dyna un o'r arwyddion mwyaf sicr y medrwch chi gael, o tymor oer a blin y gaeaf yn dechrau nesau. Go gofio hynny, wel, mae'r enw Cymraeg sydd da ni ar y blodyn yn un addas iawn yn tydi. Y ffarwel haf. Ych chi enw tlws ynddo? Ac enw priodol iawn ar y blodyn yma sydd fel petai o'n arwydd o cael. Bod ni bellach wedi ffarwelio ar haf. A mae'r cyfan sydd yn haros ni ydy tymor oer y gaeaf. Wel, mae'n debyg mae gweld yr haf yn dirwyn i ben a gweld y gaeaf yn dechrau nesau. Mae dyna barodd i Paul, sgrifennu'r pwt bach o lythyr yma, i'w gyfaill y gosau un, Timotheus. Sa'n amser dan i bore yma, mi fynd i fewn i holl gefndir ac amgylchiadau sgrifennu'r llythyr. Ond dwi am ofyn i chi gofio un peth yn unig amdano. Sef bod y llythyr yma wedi cael ei sgrifennu o garchar. O'r carchar yn Rhufain yn ôl pob tebyg. Oedd Paul eisoes wedi cael ei brawf, roedd o wedi ymddangos yn y llys barn, a mae'n debyg oedd o wedi cael ei fwrw i'r carchar, tra roedd o'n aros am y ddetfyryd. Byddwn ni ddim be oedd y ddetfyryd, y basiwyd ar Paul yn y diwedd, i Luc yn sôn dim byd am hynny yn llyfr yr Acta. Ond fe wyddon ni un peth i sicrwydd, sef mae hwn oedd y llythyr olaf un i'r apostol i sgrifennu. Beth bynnag ddigwyddodd iddo fo yn y carchar yna yn Rhufain, wyddon ni ddim. Beth bynnag oedd y ddedfryd a basiwyd arno fo yn y llys, wyddon ni ddim hynny chwaith. Ond fe wyddon ni, na chafodd yr apostol gyfla i sgrifennu unrhyw lythyr arall ar ôl iddo sgrifennu y llythyr yma. A mae'n debyg bod Paul ei hun yn y llythyr yn rhyw deimlo nad oedd pethau ddim yn mynd i fynd o'i blaid o. Bod y dyfodol yn edrach yn ddigon tywyll. Oherwydd meddwl y mae fy mywyd i eisoes yn cael ei dywallt mewn aberth. Mae amser fy ymadawiad i wedi dod. Rwyf wedi ymdrechu'r ymdrech lew, dwi wedi rhedeg yr yrfa i'r pen, meddwl. O pethau ddim yn argoelin dda, mae'n amlwg. A mae'n gwbl briodol efallai, yn y llythyr olaf un, bod yna rhyw naws hollol syml a chartrefol i'r llythyr. Os na ddim rhyw ddiwinyddiaeth astrus yma, fel da chi'n gael yn rhai o lythyrau eraill. Mae hwn yn lythyr y gall bob un ohono ni ddarllen a'i ddallt yn ddidraffaeth. A mae'n debyg mae'r rheswm am hynny ydy mae amcan ymarferol oedd gan Paul wrth sgrifennu. Nid amcan diwinyddol, amcan ymarferol oedd gan fo sgrifennu. Roedd o am wahodd, mae'n debyg, i gyfaill gosaf un Timotheus, i ddod i ymweld â fo yn y carchar yna, yn y Rhufain. Gan hawdd i ni ddychmygu'r sefyllfa, yn dydi?
Paul yna mewn rhyw ddinas, hollol ddiarth, iddo fo neb o'i ffrindiau, neb o'i gyfeillion o gwmpas. Amlwg yn teimlo yr awydd am gael cwmni gyfaill gosaf un, Timotheus. Ond oedd o ddim am iddo fo ddod yn waglaw y chwaith. Pan fod hi'n dod, meddwl, cofio di ddod ar got fawr na. Dwi wedi gadael hi ar ôl, meddwl fo, ond dwi'n meddwl ma'n hy carpws yn Troas. A da chi'n gweld yma'n ansys bin, ond ydych chi y naws syml a chartrefol sydd i'r lythyr yma drwyddo draw. Meddyliwch o ddim, Paul wedi gadael i got fawr ar ôl yn hy rhyw ffrind iddo fo. Yn ystod tymor poeth yr ha, mae'n siŵr pan nhw ddim o'i hangen hi. Ond rwan ac yn tan a'n crynu'n oer ni'r gell. Paul yn dechrau teimlo'r awydd am y got. Y tyr hefyd, meddwl fo, a'r llyfrau, a'r memrynau, dwi eisiau rhywbeth i ddarllen. Eisiau rhywbeth i helpu mi basio'r oriau hir yma, yn y carchar yma, yn Rhufain. Llyfrau a'r memrynau, rhywbeth o bapur, mae'n debyg oedd y memrynau. Eisiau rhywbeth i sgwennu. Eisiau rhywbeth i sgwennu nodiadau. Paul am gael y got i gadw i gorff yn gynnas. Paul am gael y llyfrau, rhywbeth i gadw i feddwl o yn effro. Ond ar ddiwedd un y llythyr, mae o'n ychwanegu un nodyn pwysig iawn. Gwnaed ora, meddwl fo, i ddod cyn daw'r gaeaf. Yn ydy be mae'n dweud wrth Timotheus, os wneud i adael bob peth tan yr ha, bod wedi cnesu byn hynny, fydda i ddim angen y got fawr. Ac yn wir, os fydd y dedfryd yma'n mynd yn erbyn i weld, fydda i ddim angen na chot, na llyfrau, na meirw, na ddim byd y pryd hwnnw. A mynd y Paul, os wyt ti am wneud yr un gymwynas ola yma hefo fi. Gwnaed i'n siŵr dy fod ti'n ei wneud o heb oedi. Gwnaed i'n siŵr dy fod ti'n dod yma cyn i'r gaeaf ddod. Wel, pen o'n i'n meddwl am thema ar gyfer yr chydig sylwadau sydd gynnau y bore yma, syniad gwreiddiol oedd gynnau oedd i ddatblygu o'i ryw ddau gyfeiriad gwahanol. Ac o'n i am awgrymu bod y gaeaf ar ddod ar yn cymdeithas ni, a bod y gaeaf ar ddod ar yn crefydd ni. A bod yn hawdd iawn i chi weld lle fydda'r trywydd cyntaf wedi'n harwain ni. Rydwn ddim amdano chi, ond dwi rioed yn cofio cyfnod pan fydd yna gymaint o bryder ac aniddigrwydd yn gwlad ni. O'n i'n gweld oed yma yn Gaerdydd, cannoedd a gannoedd yn protestio ar y stryd yn erbyn y rhyfel yn Gaza. Da ni'n meddwl am y rhyfel yn Ukraine sydd wedi mynd ymlaen am 2 flynedd bellach. Da ni'n meddwl am y gwlad yn hunain a bobl yn byw mewn tlodi, plant yn byw mewn tlodi, bobl yn cwyno am gosta byw, pobl yn gorfod dibynnu ar fanciau bwyd, meddyliwch, fel tasan ni'n byw yn ôl yn oes Victoria. Fwy o fanciau bwyd na sy'n o fanciau go iawn bellach yn ein dinasoedd ni. Fel pobl yn ddigartref, Manceinion, Birmingham, Llundain, cysgu ar y stryd a Chaerdydd hefyd siŵr o fod. A mae'r un gair yma yn dydi, gaeaf wedi dod yn rhywbeth o symbol o'r ymdeimlad yma o aniddigrwydd. Dyn ni gyd wedi glywed yr ymadrodd na un o ddramâu Shakespeare, The Winter of Discontent. Wel, o'n i wedi meddwl mynd yn fwy bellach ar hyd y llwybr yna bore yma, ond byddai'r bregeth wedi mynd ar hyd hir. Felly, dwi am gyfyngu'r chydig sylwadau i'r ail thema oedd gynnau, sef bod y gaeaf ar ddod ar yn crefydd ni. Wyddoch chi, mae'n amlwg bod yn capelu ni, Eglwys y ni yng Nghymru mewn argyfwng gwyddal ofnadwy bellach. Byddai'n mynd o gapel i gapel, o sul i sul,
Wyddwch chi, dwi'n deitha chi'n onest, y bore yma mae yn medru bod yn brofiad hollol ddi-galon. Yn siarad ar blaenoriad yn aml iawn ni, ar gynulleidfa wedyn, a maen nhw'n dweud wrtha i, wel, chi, oedd na adag yma yma, oedd gynnon ni ddwy oedfa yma, ar y Sul. Ac o'na ysgol Sul ewyrchus iawn yn y pnawn. Ond da ni lawr i un oedfa, ystalwm bellach. Wyddwch chi, da chi yma yn Crwys, da chi yn eithriad. Bo chi'n dal i gynnal oedfa bore ac oedfa nos. Ar niferoedd o gapeli, wel yn sicr y Môn sydd yn gwneud hynny bellach, wedi, wel ychydig iawn o gapeli. Dim ond un oedfa sydd gynnyn nhw. A maen nhw'n siarad ar blaenoriad, maen nhw'n edrych yn ôl i'r gorffennol, a maen nhw'n sôn am y cynnwrf a fu yn eu capel nhw ar un adag. Nid yn unig yn ystod yr wsnos, ond yn ystod y Sul, ond yn ystod yr wsnos hefyd. Ond gynnon ni seiad, meddyn nhw, ar nos Lun, gwrdd-gweddi ar nos Fawrth, gobeithio i'r plant ar nos Fercher. A gwmni drama am perthyn i'r capel, meddyn nhw, gwrdd ar nos Iau, mae'r cwbl yna wedi mynd. Yn aml iawn, maen nhw'n ychwanegu, a dwi erioed wedi dall pam, ond maen nhw'n ychwanegu yn ei tôn di-galon arferol. Wel, dyna fo, meddyn. Rwy'n unig gysur ydy, mae bob man arall o'r un bach. Rwy'n pam maen nhw'n dweud hynny mi, fasa'n gysur mawr i mi wybod bod bob man arall yn wahanol iddyn nhw. Ond maen nhw fel tas nhw'n ymhyfrydu bod pawb yn suddo yn yr un cwch. Yndi, mae'n capeli ni mewn ar gyfwng. Meddwch chi, mae yna 20 o gapeli presbyteraidd wedi cael ar Ynys Môn yn unig yn ystod y 10 mlynedd dwytha yma. 20 o gapeli wedi cael ei drysa am y tro ola. Ac wrth gwrs mae hyn yn golygu mi fydd yna bentrefi rwan yng nghefn gwlad Cymru, lle na fydd na ddim yr un ysgol Sul i'w gael gan yr un o'r enwadau crefyddol. A fydd na genhedlaeth o blant yn cael ei magu, a fyddan nhw ddim am werth y Beibl i'w bywydau nhw. Ni'n siarad ag athro ysgol yn ddiweddar. Oedd o'n athro yn un o ysgolion yn Lloegr, ond roedd o'n dweud fi bod o wedi cael dipyn o sioc, meddwl fo, ar ddechrau'r tymor. Oedd o wedi gafal mewn copi o'r Beibl yn ei law, ond tebyg i hwn, siwr o fod. Y geiriau The Holy Bible wedi cael ei sgrifennu'n ddigon eglur ar y tu blaen, ac gofyn i'r dosbarth be o gynno fo'n ei law. A neb yn dweud gair. Llyfr, llyfr ia, pa fath o llyfr, be di arwydd o cad y llyfr yma. Wyddwch chi be meddwl allan o ddosbarth o 10 ar 20 o blant yn ei harddega. Dyna ddim ond 2 oedd wedi dall y Beibl ganddo fo. Cofio pan o'n i'n blant, o'n bobl yn galw i weld yn rhieni. A be o'n nhw'n wneud yn aml iawn oedd yn holi ni am yn gwybodaeth o'r Beibl. Ac os oedden ni methu atraf, wel, oedden nhw'n twtian yn arw. Ac yn dweud wrth yn rhieni, dy'r plant yma, dyn nhw'n gwybod i Beibl. Dyn nhw'n gwybod i Beibl. Byddwch chi be gyfeillion, dydy plant heddiw ddim yn gwybod beth ydy Beibl mewn llawer o fanna yng Nghymru. Wyddwch chi, dwi'n pryderu am y sefyllfa, mae yna sôn yn does am drio cynyddu'r nifer o siaradwyr Cymraeg i gyrraedd y 1 miliwn o siaradwyr erbyn canol y ganrif bresennol. Wyddwch chi, os ni'n medru proffwydo chi un peth rwan. Faint bynnag o siaradwyr Cymraeg y bydd na, mi fydd na genhedlaeth gynno ni yma yng Nghymru, fydd yn methu gwerthfawrogi yn llenyddiaeth ni. Oherwydd mae yna gymaint o'n cerddi ni, da ni'n meddwl am Gwenall, da ni'n meddwl am Waldo. Gymaint o'n hemyna ni, da ni'n meddwl am Bant y Celyn, Ann Griffiths. Maen nhw'n gyforiog o gyfeiriadau at y Beibl.
Ond i genedlaethau'r dyfodol fydd y cyfeiriadau yna'n golygu dim byd o gwbl. Ni'n gwneud y waith yn y llyfrgell chydig wsnosau nôl. Ac yn aml iawn, da chi'n dod ar draws rhywbeth sydd yn lot mwy diddorol na beth ydych chi'n chwilio amdano fo yn y llyfrgell. Ac oes ar draws un o homiliau Emrys ap Iwan. Ac yn ddiddorol iawn, mae o'n dychmygu sefyllfa lle mae'r apostol Paul yn ymweld â Chymru yn ei gyfnod o. Mae'n disgrifio'r sefyllfa Paul yn glannu am ryw reswm yn Lerpwl. A mae Emrys ap Iwan yn disgrifio, miloedd ar filoedd o Gymru wedi tyrru yno i weld apostol mawr y cenedloedd. Bobl yna ar flaenau traed eisiau cael cipolwg ohono. A wedyn mae o'n disgrifio adwaith Paul ei hun. Paul yn synnu ac yn rhyfeddu bod yna bobl wedi clywed sôn amdano fo i ddechrau. 2000 o flynyddoedd ar ôl y warodio'r ddaear yma. Sy'n mwy byth fod yna bobl yn dal i ddarllen rhyw lythyrau personol, preifat, o ddod i sgwennu at amball i ffrind iddo fo. A wedyn dyma fi'n dechrau meddwl, wel, be fydd adwaith bobl yn dweud? Fysa Paul yn dod i Gymru yma yn yr 11 ganrif ar 20. Bydd yna rhywun wedi clywed sôn amdano fo, y tu allan i gylch yr Eglwys. Bydd yna rhywun yn mynd i weld o'n cyrraedd. A be fydda adwaith Paul ei hun, tybed? Siom gradau. Siom a di galondid. Wrth weld di ymadferthedd pobl ynglyn â'i crefydd. Byddwch chi allai i ddim darllen llyfr yr actau heb gael yn hun yn synnu ac yn rhyfeddu at egni, at dycnwch a dyfal barhad y dyn yma, Paul. Meddyliwch, mae o'n glanio mewn rhyw ddinas hollol baganaidd, a mewn dim o beth mae wedi sefydlu Eglwys yma. A mae'n mynd i'r ddinas nesaf ac yn gwneud yr un peth yma nhw. A trwy gydol i oes mae'n gorfod wynebu pob math o rhyw anawstera. Da ni'n gwybod bod yna rhyw anhwylder corfforol yn effeithio arno fo. Da ni'n gwybod bod yna'n cael ei fwrw i'r carchar dro ar ôl tro. Mae'r dyn yma'n dod yn ei ôl o hyd a gwneud pob peth o fewn i allu i gadw fflam ffydd ynghyn. A ninnau ynddo. Meddyliwch am yr holl fanteision sydd gynnon ni heddiw. Y myd technoleg, y myd cyfathrebu. A da ni'n fodloni ar weld capeli yn cael o'n cwmpas ni. Cydy mae G.K. Chesterton ddod yn now meddwl one man can sit behind a microphone and address the whole world. But now that man has nothing to say. Eich beth trist. Eich beth trist. Llais yr Efengyl wedi mynd yn fyd. Aelodau o Eglwys y Crwys yn rhy barod i ddangos i cefna yn lle bod nhw'n dangos i chysgwydd. Dwi'n mynd i ddod yma'r bore yma i'ch digaloni chi gyd, yr holl ffordd o Sir Fôn. Ond y gwir ydy, dwi'n mynd deud dim byd, nad ydy o ddim yn wir. Mae'n siŵr bod chi'n gofyn, wel ia, da ni'n gwybod beth ydy'r sefyllfa, da ni'n gwybod beth ydy'r symptoma, beth ydy'r feddyginiaeth. Beth ydy'r feddyginiaeth? Beth da ni wedi wneud o'i le? Bod y fath sefyllfa wedi cyrraedd. A dwi am awgrymu dau beth yn fyr iawn wrth derfynu y bore yma. Chi'r peth cyntaf, da ni wedi methu wneud. Da ni wedi methu cyfathrebu'r Efengyl mewn idiom sydd yn ystyrlon ac yn ddealladwy i bobl y tu allan i gylch yr Eglwys. Dwi'n hoff iawn o'r hanes yna roedd y diweddar bellach barchedig Emlyn Richards yn adrodd amdano ei hun. Mi fydd o fo'n weinidog ar ei gapal yng Nghemais am
am ddegawdau. Ac oedd o'n sôn am ei brofiad un tro, oedd wedi cael ei wadd i siarad ar carcharorion yn Walton. Mae'n debyg bod y caplan i ffwrdd yn sâl am gyfnod, ac o'n nhw wedi gwahodd Emlyn Richards i siarad ar carcharorion oedd yno. Ac yn mwy penodol ar carcharorion hynny oedd wedi cael yn euog o'r trosedda mwyaf difrifol. Y rhai oedd i bob pwrpas yn garcharorion am oes. Y lifers fel oedd nhw'n cael eu cael. Ac Emlyn Richards yn dweud, mae'r camgymeriad mawr naeth oedd bod o wedi mynd i siarad hefo nhw yn union fel oedd o'n siarad hefo'i gynulleidfa yn ei gapal yng Nghemais. A dyma fo'n dechrau drwy ddeud, wel, dwi'n falch iawn o weld gynifer ohonoch chi yma'r bore yma. Debyg bod pethau wedi mynd o ddrwg i waith pan ddudodd o, mae'n moch cadw chi yma'n hir. Mae angen i ni newid yn hidio. A'r peth arall ydy mae angen i ni newid yn hagwedd meddwl. Oherwydd wrth fynd o gapal i gapal o syl i syl, yr argraff mae rhywun yn ei gael ydy bod y gynulleidfa, wel, bod nhw wedi mynd yn ddigalon. Bod nhw wedi mynd yn negyddol i golygwedd. Bod nhw wedi mynd yn besimistaidd. Ac wir mae yna rhywbeth lleddf yn oes wedi bod yn rhan o'n haddoliad ni dros y degawda. Dwi'n cofio pen o'n i'n blentyn yn y capal ac o'n i'n clywed y gynulleidfa yn canu'r emyn, beth sydd i mi yn y byd? Gorthrymderau mawr o hyd. Gelyn ar ôl gelyn sydd yn famgylchu nos a dydd. Wel, doedd na ddim rhyfedd bod bobl ddim eisiau mynd i'r capal i ganu emyna fel yna. Be oedd yn bod yna ni, dydwch? Yndi, mae angen i ni bod yn fwy positif. Meddyliach chi rioed wrth pregetha'r wrth ambell i gynulleidfa, bod chi fod i fod yn pregetha'r bobl a chanddyn nhw newyddion da o lawenydd mawr i'w gyfryngu i bobl. Cofio pen o'n i'n mynd stalwm bellach, o'n i'n mynd i rhyw gapal arbennig ar Ynys Môn. Ac o'n i'n gwybod cyn i mi hyd yn oed gyrraedd y capal, y bydda yna rhyw anghydfod yn codi yna rhwng cadw'r canu a'r organyddes. Am cadw'r canu bellach yn y rhan mwyaf o'r eglwysi. Ond o na bob amser yn ei gwybod cyn cyrraedd. Be oedd yn digwydd wrth gwrs bod yr organyddes weithiau'n chwarae rhyw emyn, oedd yn digwydd fwy aml ar ôl i'r caneuon ffydd yma ddod allan. Oedd yr organyddes yn canu rhyw emyn dôn, heb ond rhyw lawer o fynd arni gwrach, neu rhyw emyn dôn, ddim yn gyfarwydd iawn ar gynulleidfa. Ac oedd y cadw'r canu'n troi ati'n reit blin. Ac yn dweud, newidiwch y tiwn, neu ffynnu ddim wneud, newidiwch y tiwn. Pen o'n i'n teithio nôl ac yn gyrru'r car athro ni'n meddwl, wel, yna ddameg yn fanna, siŵr o fod. Oherwydd yn hangen mawr ni. Ydy ar i ni newid yn tiwn. Dim ots bod ni'n leiafrif o ddim mewn i'r gymdeithas. Da ni'n gwybod hynny. Mae rhai o'r newidiadau pwysicaf sydd wedi bod yn hanes yn ddynoliaeth wedi dod trwy ymgyrch y lleiafrif. Ralph Waldo Emerson ddodd yn the hope of the world, meddwl mo, lies in its committed minorities. Dyna da ni yn Crwys y bore yma. Rhai o'r lleiafrif yda ni yn y gymdeithas. Ond y peth bwysig ydy bod ni'n lleiafrif sydd yn barod i sefyll ar yn traed a chael yn cyfri. Bod ni yn leiafrif sydd yn barod i siarad mewn idiom sydd yn ddealladwy ac yn ystyrlon i bobl y tu allan i gylch yr eglwys. Bod ni yn leiafrif sydd yn barod i newid yn tiwn. Cyn i ddim mynd yn rhy hwyr arno ni. Cyn i'r gaeaf dod. Pan daw i'n Hydref, oedd o'n syniad i chi fynd o gwmpas Caerdydd am dro bach. Ac wrth i chi fynd, sa'n syniad i chi edrych i mewn
i ambell ardd. Ac os da chi'n gweld bod y Michaelmas Daisy yn tyfu yna, wel, mi fyddwch chi'n gwybod yn byddwch bod y gaeaf yn agos. Drychwch ar y blodyn yna newch chi, a dysgwch y wers ohono. Mwyn ei enw. Amen. Ni ganu derfynu am yn rhif 22. 22. Dan dyfendydd wrth ymadael y dymunau mae'r glwydd fod. Llan nhw'n caloni ath gariad, a'n ganeuau ni ath glod. Dydang nefedd, y roi ni yn barhaus. Am efengil gras a'i breintiau rhoddwn ddiolch byth i ti. Bod i waith y ysbryd sanctaidd lwyddo fwy ynom ni. I'r gwirionedd, gwna ni'n ffyddlon tra bo'n byw. 22. Bydded i ras ein Eglwys Iesu Crwys a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni oll o'r awr hon hyd bydd. Amen.